Mengatasi batuk pada anak. Batuk pada anak adalah masalah yang sering dihadapi oleh orang tua. Berikut beberapa tips untuk mengatasi batuk pada anak. 1. Banyak minum air. Anak yang batuk memerlukan banyak cairan untuk membantu melembabkan tenggorokan. Pastikan anak minum cukup air atau cairan lain seperti jus buah-buahan atau kaldu ayam hangat. 2. Hindari lingkungan yang berdebu atau beracun. Jangan biarkan anak berada di lingkungan yang berdebu atau beracun seperti asap rokok, atau asap kendaraan, atau bahan kimia yang dapat memperparah batuk. 3. Gunakan udara yang lembab. Udara yang kering dapat memperburuk batuk pada anak. Cobalah gunakan humidifier atau pemanas air untuk menjaga kelembapan udara di dalam ruangan. 4. Memberikan makanan yang bergizi. Makanan yang bergizi dapat membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh anak. Berikan makanan yang kaya akan vitamin dan mineral seperti buah-buahan, sayuran, ikan, dan daging. 5. Berikan obat batuk yang aman. Obat batuk dapat membantu mengurangi batuk pada anak, namun pastikan obat yang diberikan aman dan sesuai dengan usia anak. Bila ragu, konsultasikan dengan dokter atau apoteker terlebih dahulu sebelum memberikan obat. 6. Banyak istirahat. Istirahat yang cukup dapat membantu tubuh anak memulihkan diri dan mengurangi batuk. Pastikan anak tidur cukup dan tidak terlalu banyak beraktivitas. 7. Konsultasi dengan dokter jika batuk anak tidak membaik atau disertai gejala lain seperti demam atau sesak napas. Segera konsultasikan dengan dokter untuk mendapatkan perawatan yang tepat. Semoga tips di atas dapat membantu mengatasi batuk pada anak. Tetap jaga kesehatan dan kebersihan untuk mencegah masalah kesehatan yang lebih serius.